Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, akusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo ca akusalo ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo ca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, akusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo ca akusalo ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo ca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, akusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo ca akusalo ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo ca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca, akusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca, kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca, akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca, kusalo ca akusalo ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca, kusalo ca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā akusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā akusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca, akusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā akusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā akusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca, kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā akutalesu abyākatañca dhammaṃ paṭicca, akusalo ca abyākato ca dhammo uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā akutalesu abyākatañca dhammaṃ paṭicca, kusalo ca akusalo ca dhammo uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā akutalesu abyākatañca dhammaṃ paṭicca, kusalo ca akusalo ca abyākato ca dhammo uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalesu akutalesu dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalesu akutalesu dhammaṃ paṭicca, akusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalesu akutalesu dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalesu akutalesu dhammaṃ paṭicca, kusalo ca abyākato ca dhammo uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalesu akutalesu dhammaṃ paṭicca, akusalo ca abyākato ca dhammo uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalesu akutalesu dhammaṃ paṭicca, kusalo ca akusalo ca dhammo uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalesu akutalesu dhammaṃ paṭicca, kusalo ca akusalo ca abyākato ca dhammo uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalesu akutalesu abyākatañca dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalesu akutalesu abyākatañca dhammaṃ paṭicca, akusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalesu akutalesu abyākatañca dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalesu akutalesu abyākatañca dhammaṃ paṭicca, kusalo ca abyākato ca dhammo uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalesu akutalesu abyākatañca dhammaṃ paṭicca, akusalo ca abyākato ca dhammo uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalesu akutalesu abyākatañca dhammaṃ paṭicca, kusalo ca akusalo ca dhammo uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalesu akutalesu abyākatañca dhammaṃ paṭicca, kusalo ca akusalo ca abyākato ca dhammo uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya ārammaṇapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya adhipatipaccayā, anantarapaccayā, samanantarapaccayā, sahajātapaccayā, aññamaññapaccayā, nissayapaccayā, upanissayapaccayā, purejātapaccayā, pacchājātapaccayā, āsevanapaccayā, kammapaccayā, vipākapaccayā, āhārapaccayā, indriyapaccayā, jhānapaccayā, maggapaccayā, sampayuttapaccayā, vippayuttapaccayā, atthipaccayā, natthipacayā, vigatapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya avigatapaccayā. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, kusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca, akusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca, kusalañca akusalañca dhammaṃ paṭicca, kusalañca akusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya, akusalo dhammo uppajjeyya, abyākato dhammo uppajjeyya, kusalo ca abyākato ca dhammo uppajjeyyuṃ. Akusalo ca abyākato ca dhammo uppajjeyyuṃ. Kusalo ca akusalo ca dhammo uppajjeyyuṃ. Kusalo ca akusalo ca abyākato ca dhammo uppajjeyyuṃ avigatapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā, ārammaṇapaccayā. Tiyā kusalañca akusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca, kusalo ca akusalo ca abyākato ca dhammo uppajjeyyuṃ hetupaccayā, ārammaṇapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā, adhipatipaccayā, hetupaccayā, anantarapaccayā, hetupaccayā, samanantarapaccayā, hetupaccayā, avigatapacayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā, ārammaṇapaccayā, adhipatipaccayā, hetupaccayā, ārammaṇapaccayā, anantarapaccayā, hetupaccayā, ārammaṇapaccayā, avigatapacayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā, ārammaṇapaccayā, adhipatipaccayā, anantarapaccayā, hetupaccayā, ārammaṇapaccayā, adhipatipaccayā, avigatapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya ārammaṇapaccayā, avigatapaccayā, ārammaṇapaccayā, adhipatipaccayā, ārammaṇapaccayā, avigatapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya adhipatipaccayā, anantarapaccayā, samanantarapaccayā, sahajātapaccayā, aññamaññapaccayā, avigatapaccayā, hetupaccayā, avigatapaccayā, ārammaṇapaccayā, avigatapaccayā, adhipatipaccayā, avigatapaccayā, vigatapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya avigatapaccayā, hetupaccayā, ārammaṇapaccayā, avigatapaccayā, hetupaccayā, adhipatipaccayā, avigatapaccayā, hetupaccayā, anantarapaccayā, avigatapaccayā, hetupaccayā, vigatapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya avigatapaccayā, hetupaccayā, ārammaṇapaccayā, adhipatipaccayā, avigatapaccayā, hetupaccayā, ārammaṇapaccayā, anantarapaccayā, vigatapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya nahetupaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya naārammaṇapaccayā, naadhipatipaccayā, naanantarapaccayā, nasamanantarapaccayā, nasahajātapaccayā, naaññamaññapaccayā, nanissayapaccayā, naupanissayapaccayā, napurejātapaccayā, napaccājātapaccayā, naāsevanapaccayā, nakammapaccayā, navipākapaccayā, naāhārapaccayā, naindriyapaccayā, najhānapaccayā, namaggapaccayā, nasampayuttapaccayā, navippayuttapaccayā, noatthipaccayā, nonatthipaccayā, novigatapaccayā, noavigatapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya nahetupaccayā, naārammaṇapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā, naārammaṇapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, akusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā, naārammaṇapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā, naadhipatipaccayā, hetupaccayā, naanantarapaccayā, hetupaccayā, noavigatapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā, ārammaṇapaccayā, naadhipatipaccayā, hetupaccayā, ārammaṇapaccayā, naanantarapaccayā, hetupaccayā, ārammaṇapaccayā, noavigatapaccayā, hetupaccayā, ārammaṇapaccayā, adhipatipaccayā, naanantarapaccayā, hetupaccayā, ārammaṇapaccayā, adhipatipaccayā, noavigatapaccayā, hetupaccayā, ārammaṇapaccayā, adhipatipaccayā, anantarapaccayā, nasamanantarapaccayā, hetupaccayā, ārammaṇapaccayā, adhipatipaccayā, anantarapaccayā, noavigatapaccayā, hetupaccayā, ārammaṇapaccayā, adhipatipaccayā, anantarapaccayā, samanantarapaccayā, sahajātapaccayā, aññamaññapaccayā, nissayapaccayā, upanissayapaccayā, purejātapaccayā, pacchājātapaccayā, āsevanapaccayā, kammapaccayā, vipākapaccayā, āhārapaccayā, indriyapaccayā, jhānapaccayā, maggapaccayā, sampayuttapaccayā, vippayuttapaccayā, atthipaccayā, natthipaccayā, vigatapaccayā, avigatapaccayā. Dutiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Kusalo dhammo uppajjeyya ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā avigatapaccayā na hetupaccayā avigatapaccayā na ārammaṇapaccayā avigatapaccayā nāvigatapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā na ārammaṇapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā nāvigatapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā na adhipatipaccayā avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā nāvigatapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā samanantarapaccayā sahajātapaccayā nāvigatapaccayā. Tatiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Kusalo dhammo uppajjeyya na hetupaccayā na ārammaṇapaccayā. Dutiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Kusalo dhammo uppajjeyya na hetupaccayā adhipatipaccayā na hetupaccayā avigatapaccayā. Tatiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Kusalo dhammo uppajjeyya na hetupaccayā na ārammaṇapaccayā na adhipatipaccayā avigatapaccayā na hetupaccayā na ārammaṇapaccayā na adhipatipaccayā avigatapaccayā na hetupaccayā na ārammaṇapaccayā na adhipatipaccayā na anantarapaccayā na samanantarapaccayā no atthi-paccayā no natthi-paccayā nāvigatapaccayā avigatapaccayā. Tatiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Kusalo dhammo uppajjeyya na ārammaṇapaccayā. Dutiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Kusalo dhammo uppajjeyya na ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā na ārammaṇapaccayā avigatapaccayā no avigatapaccayā hetupaccayā no avigatapaccayā ārammaṇapaccayā no avigatapaccayā vigatapaccayā no avigatapaccayā na hetupaccayā ārammaṇapaccayā no avigatapaccayā na hetupaccayā vigatapaccayā no avigatapaccayā na hetupaccayā na ārammaṇapaccayā na adhipatipaccayā no atthi-paccayā no natthi-paccayā vigatapaccayā. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhe paṭicca eko khandho. Dve khandhe paṭicca dve khandhā. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Tayo khandhe paṭicca eko khandho. Cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dve khandhe paṭicca dve khandhā. Cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhe paṭicca eko khandho. Dve khandhe paṭicca dve khandhā. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayo khandhe paṭicca eko khandho. Cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Dve khandhe paṭicca dve khandhā. Cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca. Abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Vipākābyākataṃ kiriyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tayo khandhe paṭicca eko khandho. Cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dve khandhe paṭicca dve khandhā. Cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Katattā ca rūpaṃ. Tayo khandhe paṭicca eko khandho. Katattā ca rūpaṃ. Dve khandhe paṭicca dve khandhā. Katattā ca rūpaṃ. Khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ. Dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, upādā rūpaṃ. Kusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vipākābyākataṃ kiriyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Vatthuṃ paṭicca khandhā.